أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء المرسلين وعلى آله وأصحابه وأتباعه إلى يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Muslimin muslimat yang dirahmati Allah sekalian, didoakan mudah-mudahan semuanya dalam keadaan sehat walafiat, di bawah lindungan Allah Subhanahu wa taala. Selamatkan daripada segala musibah, sama ada musibah dunia, lebih-lebih lagi musibah agama. Amin ya rabbal alamin. InsyaAllah dalam hari ini kita akan sambung semula siri kajian kita dengan tajuk Al-Hidadu, berkabung. Minggu lepas, siri yang pertama, kita telah jelaskan tentang makna hidad dari segi bahasa dan juga dari segi syarak, serta dalil hujjah bagi disyariatkannya al-hidad sebagaimana yang dipahami oleh ulama, sama ada dalil yang bersumber daripada Al-Quran, Al-Baqarah 234, maupun hadis Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam, riwayat Muslim daripada Ummul Mukminin Ummu Habibah radhiyallahu anha. Itu beberapa poin yang kita pelajari pada siri yang pertama. Elok juga di sini disampaikan bahawa kaitan dengan al-hidad atau berkabung, pada zaman jahiliyah, jadi zaman sebelum kelahiran Islam yang dibawa oleh Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, perempuan yang ditinggal mati oleh suami sering melakukan cara berkabung dengan cara yang sangat-sangat buruk dan tercela. Selama setahun paling kurang, wanita jahilah tidak menyentuh apa-apa perhiasan, jauh sekali wangi-wangian, tidak berhias diri,
tidak bercampur dengan masyarakat sekelilingnya, mengurung diri dalam rumah selama 1 tahun. Setelah kedatangan Islam, karena itu diperbaiki oleh Islam, di mana masa iddah bagi perempuan yang dia mati suaminya sekaligus masa hidat baginya ditetapkan hanya 1/3 daripada apa yang biasa diamalkan oleh orang kafir jahiliyah sebelum kedatangan Islam. Yakni 4 bulan 10 hari itu. Perempuan yang dianjurkan berhiddah, jadi karena kematian suami, ya dalam menghabiskan masanya di rumah yang didiami bersama suaminya sebelum meninggal. Bagi tentu menyelamatkan diri daripada fitnah. Dia tidak dibenarkan untuk keluar rumah, bepergian maksudnya, kecuali dengan alasan-alasan yang dibenarkan oleh syarak. Contohnya, karena faktor atau alasan berubatan. Karena alasan ingin memenuhi keperluan, sama ada mencari barang, membeli barang, atau bekerja untuk mendapatkan sara hidup. Tempat kerja. Itu pun adalah masih dipatuhi larangan berhias. Dan ada ramai daripada ulama Islam, keharusan ini, dalam keadaan darurat ini, hanya dibolehkan buat mereka yang sedang berhiddah dan beriddah, melakukannya siang hari, bukan malam hari. Saya bacakan apa yang disampaikan oleh ulama-ulama dalam hal ini. Saya tidak sempat mencantumkannya dalam nota itu. Ini tambahan. Kama yajibu 'alaiha ijtinabul zinah minal libas wal huli wat tib. Sebagaimana wajib atas perempuan yang sedang beriddah menjauhi perhiasan dalam berpakaian, berhias, berwangi-wangian, dan seterusnya. Wa ammal khuruju minal baiti, adapun perempuan yang sedang berkhidad, bukan khidah ya, berkhidad, yang tidak keluar daripada rumah, fa innahu la yajuz illa li daruratin aw hajatin. Tidak dibenarkan keluar rumah kecuali kerana darurat atau keperluan. Wa idza kharajatil mar'atu li hajatiha, apabila perempuan yang sedang berkhidad atau berkabung keluar kerana hendak memenuhi hajat dan keperluannya, fa 'alaiha alla tabita kharija baitiha. Ini dia. Hendaklah ia tidak keluar rumah pada malam hari. Itu pemahaman para ulama. Jadi keharusan keluar itu kerana darurat atau keperluan, nanti jelaskan apa keperluan itu. Itu pun dengan syarat tidak dilakukannya malam hari.
Wa amma muamalatuha ma'abnaiha, adapun pergaulannya bercampur dengan anak-anak dan keluarganya, faya kama kana fi hali hatihal aidah. Ya, berlaku seperti biasa. Walakinnaha, tetapi la takhruju min baitiha, tidak dibenarkan keluar dari rumah itu, maknanya bepergian, ya, bukan keluar rumah mana keluar pintu ke halaman, bukan begitu. Bepergian maksudnya illa idza kana dzalika li hajatin au daruratin, kecuali karena hendak memenuhi hajat atau darurat, qaddaru bi qadariya, ya mengikut kadar yang dibenarkannya. Wa ammal mar'atul amilah, ini penting. Maka adapun perempuan yang bekerja, amilah itu bekerja, mencari sara hidup bagi memenuhi keperluan hidupnya sehari-hari, makanannya, minumannya, pakaiannya, sewa rumahnya, mungkin kendaraannya. Awit tolibah, atau perempuan yang sedang menuntut. Tolibah mana sedang menuntut, pelajar, student pamannya. Falaha antahruja li amaliha. Maka perempuan tadi diharuskan keluar rumah kerana pekerjaannya. Idza kanat tahtaju ilaihi wa lam tajid ijazatan fi tilka fatrah. Apabila ia ingin memenuhi hajat dan keperluan hidupnya, yang mana keperluan itu tidak dapat terpenuhi kecuali dengan keluar rumah. Ya, contohnya bekerja tadilah. Tak bekerja tak makan, itu bahasa mudahnya. Macam mana nak sewa rumahnya, macam mana nak tanggung semuanya, bla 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 bla. Semua itu dapat diatasi jika ia bekerja. Sedang bekerja pula perlu keluar rumah. Nak keluar rumah pula dia sedang menjalani hidat umpamanya. Di situlah yang dikatakan harus tadi. Walakin, tetapi la yajuzu laha al-mabit, tetapi tidak dibenarkan bagi perempuan tadi untuk bermalam. Al-mabit mana bermalam, kharija baitiha, rumahnya mana bukan di rumah sendiri pada malam hari. Artinya sungguh pun kebenaran itu diberikan karena hajat atau darurat, kerana itu hanya berlaku siang hari dan tidak pada malam hari. Malam hari hendaklah kembali ke rumahnya. Kembali ke rumahnya. Ini sesuai dengan hadis Nabi SAW. Pendapat ulama ini berdasarkan hadis Nabi SAW. Hadis yang diriwayatkan oleh Imam Muslim, Imam Ahmad, Imam Abu Daud, Imam At-Tirmidzi, daripada Jabir bin Abdullah, sahabat terkenal Nabi ini, Jabir bin Abdullah. Sahabat yang sebenarnya hidupnya sederhana tapi sangat dermawan. Beliau pernah membuat jamuan, masak bagi menjamu tentera perang Khandaq. Wah, di rumah hanya ada, dia hanya punya seekor anak kambing yang masih kecil, dan ya gandum yang tidak seberapa. Istrinya disuruh memasaknya, dan dia akan menyembelih anak kambing yang dimilikinya dan menyebut Nabi untuk makan ke rumah dengan beberapa orang sahabat. Terpulang pada Nabi siapa yang mereka nak ajak, tapi jangan sampailah lebih 10 orang karena makan dia sedikit.
Cakap dengan Nabi perlahan-lahan. Rupanya Nabi setelah dapat jual Jabir, semua tentera-tentera Khandaq dijemputnya. Wahai kawan-kawan, kita semua dijemput makan oleh Jabir bin Abdullah. Datang ke rumahnya. Lebih kurang 1,000 orang datang ke rumah Jabir. Bingunglah Jabir bin Abdullah. Istrinya berpesan, jangan malukan kami di depan Rasulullah. Makanan yang kita mampu sediakan hanya sedikit, mungkin hanya cukup 10 orang. Cakap bisik-bisik perlahan Rasulullah. Rasulullah pula yang malah menyebutnya kuat. Ya, semua datanglah. Rumah Jabir. Tapi Nabi sangat bijaksana. Nabi datang terlebih dahulu lalu temui istrinya. Supaya ia mengadu rotinya. Setelah siap, supaya dipanggil tukang masak roti, sebelah kambingnya dimasak dan pesan, jangan sekali-kali kamu angkat masakan itu dari bekasnya, dari kualinya, dari periuknya. Demikian jangan kamu masakkan roti banyak sehingga orang itu datang seorang-seorang. Jadi dipatuhi. Datang ke orang, ambilkan sedikit, diukkan sedikit, supnya dengan rotinya bagi. Begitulah. Sikit-sikit. Dan daging tadi tidak diambil daripada periuknya. Semua lebih kurang 1,000 orang makan kenyang. Tetapi setelah dilihat daging anak kambing yang ada di periuknya, macam tak luar. Keluarga Jabir terkejut. Mana yang lebih banyak? Yang telah dimakankah atau yang baki? Dan ini mukjizat yang ini terkenal sekali hadis ini. Ini termasuk mukjizat Nabi. Boleh menjadikan makanan sedikit cukup dimakan oleh 1,000 orang. Walhal kalau ikut biasanya, makanan disediakan itu hanya untuk 10 orang lah. Tapi boleh digandakan 100 kali. Ini mukjizat. Nah, orang yang buat jam ini namanya Jabir bin Abdullah. Dia orang susah, bukan orang kaya macam Abdullah bin Auf, tetapi sangat dermawan. Melihat Nabi ketika menggali parit, nampak keletihan, nampak kelaparan, bahkan Jabir mendengar suara dari perut Nabi. Menahan lapar biasanya perut ada suara apa tuh ya? Macam keroncongan lah. Akhirnya itulah balik cepat bagi istrinya suruh masak. Nah, sahabat Jabir ini jadi orang yang sangat hebat merawikan hadis Nabi. Hadis ini. Apa kata Jabir? Tuliqat khalati talatan. Makcik belah mak. Makcikku belah mak, mana adik beradik perempuan ibuku. Dalam bahasa Arab yang sekalian, adik beradik perempuan ibu dipanggil khalah. Makcik juga. Adik beradik perempuan ayah dipanggil ammah. Adik beradik lelaki ayah dipanggil amun. Adik beradik lelaki belah mak dipanggil khalun. Kita panggil tak kira lah laki ke perempuan apalah ada belah ayah belah panggil kita pakcik, makcik, aunty, uncle. Itu bahasa kita. Bahasa Arab tak ada. Bila sebut khalah, oh tahulah mana perempuan itu adik beradik perempuan mak dia. Huwa ammah. Katalah huwa ammi. Oh dia itu. Oh maknanya dia itu adik beradik lelaki ayah dia. Huwa khali. Oh dia adik beradik lelaki ibunya. Jadi Jabir berkata, makcikku, yakni adik beradik perempuan dari belah ibu, telah dicerai 3. Talak 3. Talak 3 mana talak bain lah. Tak boleh rujuk.
Tak boleh rujuk. Fa kharajat tajidu nakhlaha. Ia masih dalam idah. Talak bain tak boleh rujuk. Kalau talak rojnya talak 1 boleh rujuk, statusnya masih isteri orang. Talak 1, talak 2, selagi belum habis idah dia Mas Glenn, itu statusnya masih menjadi isteri kepada suaminya. Ya. Selagi masih dalam idah. Sebab itulah isteri tadi masih berkewajiban melakukan kewajiban-kewajiban sebagai isteri dan juga masih berhak mendapatkan apa yang jadi hak bagi isteri. Jadi kewajiban dan hak antara suami dan isteri masih berjalan seperti biasa selagi perempuan yang dicerai talak 1, talak 2 ini masih dalam idah. Kecuali yang dilarang, yakni berkumpul hubungan suami isteri. Itu ya. Tapi biasanya dalam adat Melayu, bila dicerai walaupun baru talak 1 dan bidah, pisah lah. Seakan-akan sudah kiamat. Nah, itu sebenarnya lebih kepada adat Melayu dan budaya. Quran tak ada, masih duduk satu rumah, biasa. Ya tetap melayan, tetap itu. Hak kewajiban tak berlaku. Hanya tidak boleh berkumpul. Kecuali dia niat nak rujuk. Lainlah bila sudah talak 3, itu dah putus dah. Tak mungkin nak rujuk kan. Ketika makcikku menjalani iddah talak 3, dia keluar rumah, pergi ke kebunnya, hendak merawat tanaman kurmanya. Ya, sebab kalau tidak dijaga, tidak dipelihara tanaman kurmanya, nanti rusaklah. Musim nuai tak dituai, rusaklah. Rusak nanti macam mana ini? Dia pun keluar bekerja, itulah bahasa udahnya. Masih dalam idah, dia keluar rumah. Ini bain ya. Falakiyaha rajulun fanahaha. Di kebunnya itu dijumpailah seorang laki. Ada laki sahabat yang lain jumpa makcik Jabir Abdullah ini. Lalu dilarangnya, puan masih dalam idah. Idah talak bain pula. Puan tak boleh keluar rumah. Puan juga kena balik. Mana boleh keluar rumah pergi kebun kerja macam orang tak ada apa-apa. Fadzakara dzalika li Nabi sallallahu alaihi wasallam. Apalagi makcik Jabir ni baliklah. Kemudian beritahu kes ini pada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Betulkah dia tak boleh bekerja? Kalau dia tidak bekerja, macam mana menyara kehidupannya? Jadi dia tidak mungkin mampu memenuhi keperluan hidupnya, sara hidupnya, tanpa bekerja. Sementara nak bekerja pula, ada sahabat yang melarangnya. Bingung perempuan ini. Datang jumpa Rasulullah SAW, minta nasihat, pendapat Nabi. Lalu apa kata Nabi? Faqala, ukhruji fajidi nahlab. Tak apalah puan, keluarlah puan dari rumah puan. Pergilah ke kebun tamar puan. Pergilah ke kebun. Rawatlah pokok tamar yang sudah nak berbuah nak masa itu. Bila sudah tiba masa untuk tuai-tuailah. La'allaki an tatasaddaqi minhu au taf'ali khairan. Boleh jadi dengan bekerja itu puan akan mendapatkan pulangan yang lebih, sebagian cukup untuk memenuhi sara hidup puan, sebagian lain puan boleh sedekahkan. Inilah hadis yang diberikan alasan oleh ulama yang membenarkan perempuan yang masih dalam idah bain. Ini idah bain ya, yang disamakan dengan idah orang yang ditinggal mati. Kalau idah roj'i tak ada masalah. Idah roj'i seperti masih berlaku suami istri biasa. Keluar rumahnya ya bergantung pada keizinan suami. Kan gitu kan. Kalau dah bain, izin suami macam mana? Bain sudah tidak boleh rujuk lagi.
Jadi nak minta izin pada suami. Suami yang mana? Suami yang mana? Kalau raj'i, masih ada suaminya. Ya, kalau suami benarkan, benarlah. Kalau tidak, seperti mana ketika ia menjadi suami istri. Ini alasan dia. Jadi perempuan yang sedang iddah atau sedang menjalani iddad harus dibolehkan keluar rumah lid-darurah aw lil hajah. Karena ada darurat, katalah mungkin karena sakit, ingin berubat, sila. Atau lil hajah karena ada keperluan, mungkin bekerja, mungkin mencari bahan makanan, mungkin apa sajalah hajat keperluan hidupnya. Tetapi tadi hendaklah ia dilakukan siang hari dan tidak dibenarkan pada malam hari. Pada malam hari. Ini yang dipilih oleh ulama-ulama dahulu dan juga ulama kini. As-Syaikh Ahmad Mamduh umpamanya. Ia adalah usaha lah. Setiausaha agung. Aminul Fatwa itu mana setiausaha agung lah. Setiausaha agung Majlis Fatwa Kerajaan Mesir. Beliau berkata, innahu la yajuzu lil mar'ati allati mata anha zawjuha al-khuruj min manziliha tiwala fatratil iddah illa 'inda ad-daruratil quswa wala yajuzu laha an tahdha li ada'il umrah. Sesungguhnya tidak diharuskan bagi perempuan yang diamati suaminya ketika masih iddah dan iddad keluar daripada rumahnya bepergian semasa dalam masa iddah atau iddad itu kecuali karena darurat atau hajat. Dan tidak dibenarkan sekali keluar hanya nak pergi umrah. Tak boleh. Umrah bukan hajat, bukan darurat. Iyalah pasal dah daftar. Kalau dah ni, kalau dah benar, itu bukan darurat. Nak menghadiri jemputan. Jemputan apa? Kawan, nak akikkan cucu. Tak boleh. Itu bukan hajat. Hajat di sini maknanya keperluan sara hidup. Tak keluar, tak makan, tak bekerja, tak ni. Mungkin sakit. Berubat. Itu maksudnya. Ada yang ada jemputan. Kawan jemput apalah. Oh, kawan jemput. Dia buat housewarming. Tak boleh. Kawan jemputlah nak cukur jambul cucu. Tak boleh. Itu bukan darurat dan itu bukan hajat. Nak pergi haji tak boleh. Pergi umrah pun tidak boleh. Begitu. Ya. Itu sudah disepakati. Demikian juga kata Ibnu Qayyim Al-Jauziyah, Ibnul Mundhir, dan boleh katakan Imam Al-Adhra'i. Jadi ini merupakan apa ya istilahnya satu kesepakatan lah. Jika ulama boleh katakan ijma' apa yang saya sampaikan tadi. Baik. Jemaah sekalian, sekarang mari kita baca dalam nota itu di mana dalam minggu lepas kita telah pelajari, telah baca hadis Nabi daripada Ummu Habibah itu. Riwayat Muslim. Tengok ya dalam nota. La yahillu limra'atin tu'minu billahi wal yawmil akhir tuhiddu ala mayyitin fawqa thalathin illa ala zawjin arba'ata asyurin wa asra. Tidak halal bagi seorang perempuan yang beriman dengan Allah dan hari akhirat untuk berkhidmat, berkabung ke atas mayit orang meninggal lebih 3 hari. Tak boleh. Maksimum 3 hari saja berkabung bagi perempuan. Kecuali yang meninggal itu suaminya. Maka masa berkabungnya yakni 4 bulan 10 hari. Dan saya ingatkan sekali, bicara berkabung ini sebenarnya hanya
peraturan agama Islam terhadap kaum perempuan. Kaum laki sebenarnya tidak disentuh sama sekali. Jadi akhirnya kaum laki ini tidak ada disuruh untuk berkabung. Ini hanya keharusan bagi perempuan. Orang tua meninggal, ya anak perempuannya boleh berkabung. Saudaranya meninggal, boleh berkabung. Tapi hanya 3 hari. Kecuali jika yang meninggal itu suami. Nah, di sinilah kita kena faham. Jadi laki sebenarnya tidak boleh mendoakan. Dia ambil cuti lah. Ambil cuti apa? Sibuk? Tak sibuk. Sakit? Tak sakit. Kenapa habis 1 minggu? Ya, orang tuanya baru meninggal. Apa yang dibuat selama seminggu nak ambil cuti? Tak apa dibuat. Duduk di rumah menung aja banyak. Termenung aja. Makan pun tak lalu. Mandi tak basah. Makan tak kenyang. Tidur tak lena. Wah, itu berkabung. Berlebih-lebihan gitu. Makan tak kenyang. Mandi tak basah. Tidur tak lena. Yang melakukan itu lelaki pula. Ambil cuti tanpa gaji. Ini tidak dibenarkan dalam agama Islam, jemaah sekalian. Jadi jika sekiranya bos tidak mengabulkan permohonan cutinya, ya itu wajarlah tidak menyalahi agama Islam. Lainlah kalau ambil cuti tadi kerana keperluan, ya hajat. Atau mungkin kerana apa umpamanya? Darurat. Nah, darurat itu apa? Oh ya, dia ambil cuti. Ialah kebetulan pula orang tuanya baru meninggal. Dia pula terpaksa mengantar anaknya pergi asrama. Oh ya, menguruskan masa. Itu namanya darurat. Silalah, boleh ambil cuti. Tapi cutinya ini bukan karena kematian suami orang tuanya, karena urusan anak. Karena urusan anak. Oh, karena nak menguruskan. Mungkin anaknya nak bertunang. Sila. Bukan sempena kematian orang tuanya. Oh, tidak. Tak mengapa. Ini yang saya katakan tadi. Ia ambil cuti. Bukan karena darurat. Bukan karena hajat. Tapi karena ingin berkabung. Duduk menung di rumah. Sambil tengok gambar orang tuanya. Yang saya kata ini hingga makan tak kenyang, tidur tak lena, mandi tak basah, itu tidak dibenarkan sama sekali bagi lelaki. Nah ya, lelaki. Wa bina'an ala hadzal hadis, dan berdasarkan atas hadis ini, riwayat Muslim ini, istadalla ahlul ilmi, yakni ilmuwan, mengambil kesimpulan ala jawazi hidadil mar'ah ala ghairi zawjiha, bahwasanya harus hukumnya bagi seorang perempuan berkabung atas kematian seseorang selain suaminya. Walaupun yang meninggal itu bukan suaminya, perempuan boleh berkabung. Syarat biasa antakuna mudatahadal hidad salasata ayamin faqad. Dengan syarat masa berkabungnya tidak boleh melebihi 3 hari sahaja. Nah ini. Qala al-Adra'i wal asbahu. Kata Imam Adra'i. Wal asbahu annal murada bi ghairi zaujil qarib. Bahwasanya yang dimaksudkan selain suami itu yakni al-qarib, kerabat dekat. Abangnya, adiknya mungkin, tak mengapa. Pakciknya mungkin. Kama asyara ilahil qadi fala yajuzu lil ajnabiyah al-iqdad. Tapi jika yang meninggal itu ajnabi, orang lain yang tak ada kena-mengena dengan dirinya, ajnabi, orang ajnabi. Bahkan sudah agak kerabat pun jauh, dah 3 pupu lah. Atau hanya kawan. Atau orang lain yang disanjungi, tak kenal pun. La yajuz.
tidak boleh bergabung. Ala ajnabiyyin, ke atas orang ajnabi yang meninggal. Aslan sama sekali. Walau ba'du ayam, walaupun hanya 1 hari atau setengah hari. Kenapa pagi hari ni? Biasanya pagi-pagi ni awak pergi pejabat. Kenapa dia tak datang? Dan kenapa pakai baju macam ala kadan? Kawan saya baru meninggal semalam. Hari ini saya tak ambil cuti. Hari ini saya tak pakai baju seperti biasa. Ya, ingin menunjukkan kesetia kawanan. Menunjukkan ikut bela sungkawa atas kematian sahabat. Sebagai tanda ikut bela sungkawa, kami tunjukkan ni. Hari ini ambil cuti. Dan saya akan duduk rumah, tak keluar rumah. Itu dilarang. Karena yang meninggal ni bukan siapa-siapa. Jadi ada hadnya ya mas sekalian. Walaupun hanya setengah hari. Lam ara fihi nassan. Aku tidak melihat, aku tak nampak ada nas padanya sama sekali. Tak nampak langsung ada nas. Mana yang nas tak ada lah. Menurut mantan ketua lembaga fatwa Al-Azhar, salah seorang ahli lembaga fatwa Al-Azhar di Mesir, Syekh Atiyah Sakor. Ini terkenal beliau ini. Banyak tulisan-tulisan beliau dalam kitabnya. Syekh Atiyah Sakor namanya. Beliau menjelaskan berduka cita atas kematian ada hal yang wajar. Dan dibolehkan dalam agama Islam. Hal yang wajar dan dibolehkan. Tapi tadilah, kebulan ini janganlah kemudian diperluas. Wa'an Abi ibni Aufa, naha Rasulullah SAW anil maroti. Hadis Ibnu Majah. Nabi SAW melarang melakukan al-maroti. Apa itu maroti? Tengok. Al-maroti itu pelakunya. Perbuatannya mana? Ar-rita adalah ratapan atau pujian terhadap si mati setelah dikuburkannya. Menyebut-nyebut kebaikannya, merasa terkilan karena cita-cita keinginan si mati belum kesampaian, sehingga sedih. Ayo, saya betul terkilanlah. Allah, saya tak tahu. Rupa-rupanya sudah tiba ajalnya, masa itu minta yang bukan. Dia punya cita-cita, tahun depan nak buat ini, tak kesampaian. Sedih saya. Tentulah dia kecewa. Jangan, tidak boleh. Perbuatan seperti itu. Ia juga boleh dipahami dengan kesedihan terhadap si mati akibat suatu yang menimpanya. Ini pun tidak boleh. Menzahirkan kesedihan terhadap si mati kerana sesuatu yang menimpanya yang menyebabkan kematiannya. Ingat. Ini namanya al-maroti. Ada orang dah tiba ajalnya. Ajal telah ditentukan oleh Allah sejak zaman azali sebelum manusia itu diciptanya. Di mana akan meninggal? Bila akan meninggal? Bagaimana cara ia meninggal? Allah dah tetapkan. Kita tak ada hak untuk campur tangan. Tiba-tiba orang itu meninggal, bukan pada masa, pada tempat, dengan cara yang kita kehendaki. Lalu kita kecewa. Aduh, saya sedih sekali lah. Kenapa lah? Kawan itu pula. Dia meninggal pula. Saturday night.
Saturday Night Fever apa namanya. Hai malam tak tai pusing pula. Meninggalnya pula. Ketika dalam perjalanan. Dia marah tu dekat dengan batu kef pula. Meninggalnya pula karena Allah dirempuh oleh rombongan tai pusing. Sedih sekali. Kenapa sedih? Kenapa? Lapolah nasib yang menimpanya. Dia menangisi, dia menyesali, dia sedih kerana musibah yang menimpa si mati yang kematiannya. Itu dilarang dalam Nabi, hadis Nabi namanya al-marati. Itulah rita. Seringkali begitu. Ingat dahulu pernah berlaku ada rumah anak yatim di mana dulu? Ulangat ke mana? Ulangat ya dulu. Ramadan, budak-budak, anak yatim, mana yatim sedang menyediakan berbuka puasa petang hari, tiba-tiba tanah di sebelah bangunan itu runtuh, hampak menimbus dapurnya, ramai anak yatim yang sedang menyediakan juadah berbuka, mati ya, timbus di tanah. Ada yang masuk berapa 7 tahun, ada 9 tahun. Yang datang semua menangis, ya Allah kasihan, kasihan budak yang baik-baik, budak anak yatim, dia sedang belajar hafaz Quran, matinya pula tertimbus di tanah, matinya pula tertimbus tanah. Mereka menemui aja timbus tanah itu kehendak Allah. Itu takdir Allah. Bila kita kesali, bukankah itu bermakna kita tidak menerima takdir Allah? Inilah yang Nabi katakan, tak boleh. Nabi kata, aku larang kamu untuk melakukan ar-rita. Aku larang kamu jadi murati. Jadi marmati. Paham ya? Jangan sebutkan. Sudah, jangan sentuh. Tentang masa kematian, bila, tentang tempat kematian, di mana, bahkan cara kematian, itu telah ditetapkan oleh Allah. Karena itu ketetapan Allah namanya qada dan qadar, maka kita mesti terima dengan lapang dada, tidak boleh ada rasa kecewa dan tak puas hati. Menzahirkan kekecewaan dan ketidakpuasan hati, kesedihan terhadap musibah atau apa yang menimpa orang menyebabkan kematiannya, itu termasuk larangan agama. Ingat, termasuk larangan agama. Apatah lagi dalam agama kita, seperti yang kita telah pelajari, seseorang masuk surga ke, masuk neraka ke di akhirat, bukan ditentukan oleh di mana ia meninggal, bila ia meninggal. Tak. Masa meninggal, tempat meninggal, tidak menentukan orang itu ke surga atau ke neraka. Oh, kalau meninggal di Makkah pasti masuk surga. Tidak. Oh, jika meninggalnya di Hawaii pasti masuk neraka. Juga tidak. Oh, bila meninggalnya malam Jumat pasti masuk Jannatul Firdaus. Tak ada dalil. Oh, bila meninggalnya katalah hari raya Cina, dia pasti masuk neraka. Juga tidak. Yang menentukan orang itu nanti masuk surga atau masuk neraka ialah bukan tempat kematian, bukan masa kematian, bahkan bukan cara kematian, tapi keadaan orang itu semasa meninggal. Itulah yang menentukan nasib orang. Bagaimana keadaannya? Adakah ia mati dalam keadaan husnul khotimah atau su'ul khotimah? Bila ia meninggal dalam keadaan husnul khotimah, surga lah. Walaupun matinya hari Deepavali. Di jalan raya pula tu. Atau di tepi sungai. Atau hanyut. Tapi jika kematiannya su'ul khotimah, matilah malam Jumat Ramadan sekalipun. Di Makkah sekalipun.
Ya, tempatnya di neraka. Itu yang patut kita pohon pada Allah tentang kematian. Matikan ya Allah dengan husnul khotimah. Bila-bila manapun, dimanapun. Jangan engkau matikan diri dalam keadaan su'ul khotimah. Ya, itu namanya ar-rita. Jangan menzahirkan kesedihan, ketidakpuasan hati terhadap sesuatu yang menimpa seseorang yang menyebabkan kematiannya. Karena itu bermakna kita tidak puas hati, tidak redha terhadap qada dan qadar Allah. Nah, itu kesalahan yang besar. Nabi dalam hadis Ibnu Majah ini digunakan kalimat naha. Naha itu melarang, mencegah. Sehingga ramai ulama berpendapat bila dalilnya gunakan kalimat naha, mana sesuatu itu haram hukumnya. Naha itu mana melarang. Begitu juga barang bentuk nyanyian bagi memperingati orang yang meninggal bukanlah suatu yang dianjurkan dalam Islam. Justru lebih baik ditinggalkan, malah tidak ada kerugian jika tidak melakukannya. Ini tentu tidak adalah dalam agama Islam. Ya. Nyanyian ini kan dalam agama selain Islam ya. Mungkin dalam agama Hindu ada, mungkin yang banyak agama Hindu atau mungkin agama Kristen. Sembahyang pun nyanyi, kematian pun menyanyi, senang pun nyanyi, susah pun menyanyi. Dalam Islam tidak ada. Ya. Mereka yang berduka dilakukan dengan menahan diri daripada berhias diri dengan memakai wangian atau menggunakan pewarna baik pada tubuh atau pakaian. Menahan diri dari hal ini ada kewajiban bagi seorang janda, perempuan yang mati suami maksudnya, semenjak kematian suaminya sehingga ia melahirkan anak jika ia sedang hamil. Atau selama 4 bulan 10 hari jika ia tidak mengandung. Ini. Dan itu telah disebutkan di atas ya. Terus ya di atas. Berdasarkan hadis sahih riwayat Imam Bukhari daripada Ummu Habibah Ummul Mukminin, berkatalah Zainab, dakhaltu ala Ummi Habibah. Zainab pernah berkata, aku pernah masuk menemui Ummu Habibah istri Rasulullah. Hina tuwfiya abuha Abu Sufyan bin Harb. Ketika ayah Ummu Habibah, mertua Rasulullah SAW, namanya Abu Sufyan bin Harb, meninggal. Ya, jemaah, Ummu Habibah ini anak kepada Abu Sufyan. Musuh Nabi semasa di Makkah, musuh Nabi ketika Nabi hijrah ke Madinah. Ia perancang juga peperangan dalam perang Uhud. Baru memeluk agama Islam mertua Nabi ini selepas Fathu Makkah. Abu Sufyan ini ayah kepada Muawiyah bin Abu Sufyan, khalifah pertama Bani Muawiyah. Jadi saudaralah kepada Ummu Habibah istri Rasulullah yang nama asalnya Romlah. Romlah binti Abi Sufyan. Setelah Nabi kawin, Nabi ubah namanya jadi Ummu Habibah. Jadi Nabi kawin dengan Romlah, kemudian Nabi tukar jadi Ummu Habibah ini. Masa itu pak mertua Nabi belum Muslim, masih jadi musuh Nabi. Karena masuk Islam selepas Fathu Makkah. Nabi dah meninggal, tukar Abu Bakar. Abu Sufyan sudah Muslim. Ketika Abu Sufyan meninggal, Zainab kata, aku datang menemui putrinya.
Namanya Ummu Habibah, istri Rasulullah. Fada'at Ummu Habibah bitibin fihi sufrah. Lalu Ummu Habibah meminta kepada aku sedikit minyak wangi yang terdiri pada campuran bahan yang berwarna kekuning-kuningan. Ingat, ayahnya meninggal. Tapi Ummu Habibah minta sedikit minyak wangi yang terbuat yang terdiri daripada berwarna kekuning-kuningan. Halukun au ghairuhu. Ya semacam haluk atau bahan lainnya. Itu nama bahan yang dicampurkan tadi, berwarna kuning-kuningan itu. Fadahanat minhu jariyatan thumma masat mi'ari laiha. Kemudian ia memberikan pembantunya memakai sedikit minyak tersebut dan menyapukan minyak itu pada kedua pipinya. Pakai itu. Minyak wangi. Tsumma qalat. Kemudian berkata, wallahi mali bittibi min hajatin ghaira anni sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul. Demi Allah, aku sama sekali tidak memerlukan kepada wangi-wangian. Kalau kamu melihat aku memakai wangi-wangian, aku gosok ke pipiku. Demi Allah, sesungguhnya aku tidak memerlukan wangi-wangian itu. Melainkan, aku lakukan ini kerana aku pernah mendengar Rasulullah SAW bersabda. Masa hidup, baginda pernah bersabda, la yahillu limra'atin tu'minu billahi wal yaumil akhir an tukhidda ala mayyitin fawqa thalathi layal illa ala zawjin arba'ata ashhurin wa asyra. Sama hadis di atas yang telah kita baca itu. Hanya di atas hadis Muslim, ini hadis Bukhari. Sahih lah tu. Tidak halal bagi seorang perempuan yang beriman pada Allah dan beriman dengan hari kiamat untuk ia berkabung ke atas kematian seseorang lebih 3 hari. Kecuali perempuan yang berkabung atas kematian suaminya, yakni 4 bulan 10 hari. Karena yang meninggal itu ayahku, maka aku tidak boleh berkhidmat lebih 3 hari. Ayahku sudah meninggal lebih 3 hari, takkan aku tak boleh pakai wangi-wangian. Dia aku pakai wangi-wangi kerana bukan aku nak sangat wangi-wangi itu. Tapi karena aku mendengar Nabi bersabda perempuan tidak boleh berkabung lebih 3 hari. Jika yang meninggal itu bukan suaminya, ayahku sudah lebih 3 hari. Takkan aku nak berkhidmat. Dan salah satu contoh cara berkhidmat pada masa itu, yakni tidak pakai perhiasan, tidak pakai wangi-wangian, tidak lagi keluar rumah. Jadi Ummu Habibah ini ada semacam secara demonstratif menunjukkan yang dia tidak sedang berkabung karena sudah tidak dibenarkan. Kerana kematian ayahnya sudah melebihi 3 hari yang lalu. Masya Allah. Sampai begitu sekali. Jadi kalau ditanya, kenapa nih Puan Ummu Habibah ini pakai wangi, nak perlu wangi sangat? Tak ada, saya sebenarnya tak perlu sangat. Saya tak perlu sangat wangian. Tapi karena Nabi tak benarkan kita berkhidmat lebih 3 hari. Jadi kalau saya terus tidak perwangi-wangian, terus tidak pakai, ini mana saya macam orang berkhidmat lah. Bahas sudah lebih 3 hari. Saya tak mau itu. Sebab itu saya tunjukkan. Begitu sekali ya orang dahulu patuh kepada sunnah Nabi. Ya. Walhal, perintah pakailah minyak wangi, wahai perempuan-perempuan. Selepas 3 hari daripada kematian ayahmu, tak ada suruhan. Tak ada suruhan. Hendaklah kamu pakai wangi-wangian, hendaklah kamu berhias selepas 3 hari kematian saudara mara. Tak ada, hadis itu tidak ada.
Yang ada, hadis yang ada, tidak boleh perempuan berkhidat, makna tidak berhias diri, tidak pakai wangi-wangian, menurut yang dia berkabung lebih 3 hari. Maknanya berkabung lebih tidak boleh. Bukan memang mesti pakai wangi-wangian. Sebab itu, Ummu Habibah ketika pakai wangi-wangian, niatnya bukan nak sengaja perlu sangat wangi-wangian. Tapi dia tidak mau dipandang sebagai masih berkhidat. Masya Allah. Ini sungguh luar biasa lah bagi saya. Cara pemahaman hadis yang akan oleh Ummu Habibah. Jangan takut nanti. Bagaimana kalau dia lebih 3 hari masih tak pakai wangi-wangian? Masih berpakaian biasa. Walaupun dia tidak sedang niat berkhidat. Tiba-tiba ada orang datang. Kenapa awak ni nampak pakaian selekeh sangat? Biasanya pakai wangi-wangian, biasanya berhiasi. Kenapa ini nampak selekeh? Nampak tak? Apa karena? Mungkin orang fikir, mungkin karena orang tuanya meninggal. Tapi orang tua meninggal dah 10 hari lepas dah. Nah, inilah yang dijaga. Jadi untuk menunjukkan yang dia sudah tidak berkhidat, dipakainya wangi itu digosokkan ke pipi. Masya Allah. Ini bagi saya cara pemahaman yang luar biasa lah terhadap ini. Perintah tidak ada. Perintah suruh pakai wangi lebih 3 hari tidak ada. Yang ada larangan. Berkhidat lebih 3 hari. Itu yang ada. Bukan perintahnya. Begitu ya. Paham ya? Ini luar biasa bagi saya. Pemahaman yang dilakukan oleh Ummu Habibah radhiyallahu anha, istri Rasulullah SAW, anak kepada Abu Sufyan bin Harb, saudara pada Muawiyah bin Abi Sufyan. Paham ya? Baik. Sekarang berikutnya. Pakaian berkabung. Ini ringkasan ya Mas sekalian ya. Saya ringkaskan daripada sumber dan saya coba ringkaskanlah dalam bahasa Arab yang sempat saya terjemahkanlah. Menurunkan kesimpulannya. Pakaian berkabung. Ya, nampaknya sudah menjadi semacam adat kebiasaan bagi sesetengah orang Islam. Saya tak kata seluruh orang Islam ya, sesetengah orang Islam. Termasuk di negeri kita ini. Bila ada seseorang meninggal, lebih-lebih lagi yang meninggal ini berjawatan tinggi, orang yang sangat dihormati, punya makom, punya kedudukan. Biasanya hidup ini akan menunjukkan kesedihannya. Dalam bahasa kita dipanggil berkabung atau khidat. Ingat ya, bila kita bicara berkabung khidat ini hanya khas bagi perempuan sebenarnya. Lelaki tak ada sebenarnya gitu. Tapi bila lelaki menyibuk ini ya susah Islam nak menjawab. Sebab Islam, aku tak pernah kata aku suruh kamu berkabung, baik kamu lagi, kenapa kamu ikut? Kalau dalam bahasa pasalnya, kenapa awak ni menyibuk sangat? Jadi bagi lagi jelaslah memang tidak ada perintah, tak ada. Ini bagi perempuan. Jadi kalau nak cari dalilnya, macam mana benda yang langsung tidak dibicarakan oleh agama Islam? Jadi memang tidak boleh lah. Tidak boleh. Nah, pakaian berkabung. Saat berkabung, umat Islam tidak boleh memakai pakaian yang bertentangan dengan rasa berduka. Ini saya susun dengan bahasa sendiri. Orang Islam, maksudnya wanita Muslim, semasa menjalani khidat, berkabung, khasnya bagi kematian karena kematian suami, tidak boleh memakai pakaian yang menunjukkan yang dia sebenarnya tidak sedang sedih. Ya pakaian ceria lah. Takkan berkabung pakaian macam orang nak kenduri kahwin. Takkan dia sedang berkabung pakaian macam orang nak berhari raya. Tak, itulah maksudnya.
Dan tentulah hadnya ikut adat tempatan. Sebab mungkin ada orang Arab lain, oh ini sudah dikira pakaian, bukan pakaian berkabung ni. Awak sudah pakai baju macam ni. Setiap daerah, setiap bangsa pasti punyalah adat masing-masing. Kalau pakai macam ni, nampaknya orang ni macam nak pergi keduri kahwin aja. Tak adalah, saya sedang beridah dan berhidat. Takkan orang sedang beridah dan berhidat pakaian macam tu? Kan nanti masyarakat yang ada penilaian ini. Tidak dibenarkan memakai pakaian yang bertentangan dengan rasa duka cita. Namun ada perbezaan pakaian yang dipakai. Sama ada dalam bentuk, warna, ataupun jenis, itu sudah pastilah karena setiap bangsa punya budaya masing-masing. Disebutkan dalam buku-buku sejarah bahwa pakaian berkabung berwarna putih di beberapa negara. Ada sebagai tanda berkabung, mereka memakai pakaian putih. Dalam sejarah ada. Rasulullah SAW mencontohkan tradisi bangsa Arab pada waktu itu, di mana baginda melarang memakai pakaian yang diwarnai dengan saffron, diberi warna saffron. Karena pakaian tersebut merupakan jenis pakaian hias yang tidak sesuai untuk berkabung. Bahasa mudah beginilah. Orang yang sedang berkabung, jangan memakai pakaian yang mencolok, berhias. Sela pakaian yang plain saja, putih. Janganlah pakai baju batik yang memancung-mancung. Sutra pula tu. Baju batik sutra atau songket yang macam-macam, pakai lismah semua lagi. Tak payah. Sebab Nabi melarang memakai pakaian, orang memakai pakaian yang diberi warna, dicorakkan. Nah, kalau sekarang batik lah, corak ini merah, corak ini. Kebanyakannya mereka memakai pakaian yang kosong, ya putih. Hitam adalah warna yang dipilih di beberapa negara untuk berkabung. Tapi ini tidak didasarkan pada teks apapun dalam agama Islam. Hitam seringkali pakaian warna yang dipilih di setengah negara semasa berkabung. Tetapi pakai warna hitam tidak ada dasar dalilnya daripada agama. Tidak ada. Perintah dan tidak ada. Mengenakan warna ini bagian daripada kesepakatan dan kebiasaan sahaja. Dalam difahami begitu. Putih jelas. Karena putih warna yang paling disukai oleh Rasulullah. Ada dasarnya. Hitam tidak ada dasarnya dari agama. Tapi ia hanya kesepakatan budaya yang disepakati oleh masyarakat tempat itu. Kalau ianya hanya kesepakatan budaya yang diamalkan, tidak mengapa. Jangan memakai warna hitam, warna hitam, karena ada keyakinan ini pakaian khas bagi berkabung. Itu tidak boleh. Bila pakai hitam, maknanya dapat kelebihan. Bila pakai ini, tak ada kelebihan. Yang ada larangan, jangan pakai pakaian yang mencolok. Pakaian berhias, pakaian yang ceria. Itu yang dilarang. Maka pakaian hitam, walaupun tidak ada dasar agamanya, jika ia telah merupakan kesepakatan budaya, tidak mengapa. Jangan adanya asal jangan ada kepercayaan agama yang menyuruh. Oh, tidak. Seelok-eloknya sebenarnya putih. Seelok-eloknya. Imam As-Suyuti rahimahullah menyebutkan di dalam bukunya Al-Awail. Imam As-Suyuti pernah mengarang kitab
salah satu karang kitab namanya Al-Awail. Bahwa orang yang pertama yang memakai pakaian hitam adalah Bani Abbasiyah. Ketika Imam Umayyah, Marwan, Ibrahim yang merebut kembali khilafah terbunuh. Untuk alasan ini, warna hitam menjadi warna pilihan mereka untuk bergabung sejak saat itu dan seterusnya. Ini pendapat Imam An-Nawawi. So, asal usul warna hitam bagi orang yang sedang berkabung itu, menurut Imam An-Nawawi ya, dan kata ini sebenarnya bukan budaya Barat, bukan. Ini yakni sejarah lama pada zaman Bani Abbasiyah. Ketika Umayyah Marwan bin Ibrahim terbunuh ketika berjaya menebut kembali khilafah. Ya, dengan terbunuhnya inilah pahlawan yang mereka agungkan ini, lalu yang hidup menunjukkan kesedihannya memakai warna hitam. Itu asal muasal dari segi sejarah ya. Bukan karena adanya dalil daripada agama. Itu yang saya katakan, hanya merupakan satu kesepakatan budaya dan tradisi. Yang pasti, kalau kita terima pendapat Imam Nawawi ini, pakaian hitam ketika mereka berkabung itu bukan dari Barat asalnya. Jauh sebelum Barat. Itulah. Selain itu dikatakan bahwa orang Mesir memilih pakaian hitam untuk berkabung mereka atas para korban Koptik. Ini Kristen Kopti. Pada masa pemerintahan Diocletianus. Wah, lebih lama lagi. Yang membantai 180.000 orang Kristen dalam satu hari. Di Mesir, ketika di bawah pemerintahan Diocletianus membantai orang Kristen Kopti, 180.000 orang Mesir ya berkabung kesedihanlah. Mereka memakai warna hitam. Ada sejarah merekodkan seperti itu. Kesimpulannya, tidak ada teks agama dalam Al-Quran maupun dalam sunnah yang menunjukkan seseorang itu mesti memakai pakaian berwarna hitam saat bergabung. Tidak ada. Dari segi dalil tidak ada. Hanya tradisi kesepakatan budaya masyarakat saat itu. Tak lebih daripada itu. Tetapi ada larangan, mengenakan pakaian yang bertentangan dengan duka cita. Nah, itu ada. Yang ada larangan memakai pakaian atau menampilkan diri yang bercanggah dengan rasa duka cita. Ya, bermewah-mewahan, bergembelapan, berhias, pakaian suteria, bagi wangian. Itu yang dilarang. Tapi perintah memakai pakaian berwarna khasnya hitam banyak, tidak ada dalam Quran dan juga tidak ada dalam sunnah. Spesifikasi pakaian tersebut diserahkan kepada kesepakatan bersama. Kesepakatan budaya. Paham ya? Jadi ini kalau itu tentang pakaian itu ada tak kaitan dengan warna itu dengan agama? Tidak ada. Itu hanya budaya. Karena itu hanya budaya, boleh atau tidak boleh, ya ulama tidak mengharamkannya. Asal jangan disandarkan kepada kepercayaan agama.
Lebih-lebih lagi kalau disandarkan karena kepercayaan yang tah dari mana datangnya. Karut bin Marut. Ada orang yang suka mencari ini nak sesuaikan lah. Nak cocok atau tak cocok disesuaikan lah. Dipanggil ilmu apa tu? Cocokologi. Mencocokkan jadi cocokologi. Apa dia ilmu cocokologi? Nah, kita mati, ada orang meninggal, suruh pakai hitam itu sebenarnya. Itu menepati, ada kisahnya dalam Quran, dia kata. Dahulu, dalam surah Al-Ma'idah ada itu. Ketika kedua anak Adam bergaduh, yang seorang berjaya membunuh seorang, ya katalah, Qabil berjaya membunuh si Habil. Qabil sedih, menyesal, tak tahu apa nak buat dengan mayat si Habil ini. Karena tak ada pengalaman, tak ada contoh orang. Karena itulah dipercaya orang manusia pertama di muka bumi, yang mati pertama di muka bumi. Jadi apa dapat tak tahu. Quran sebut tu. Kemudian Allah utuskan huruf seekor gagak. Gagak itu kan warna hitam. Korek-korek. Oh, barulah si Qabil faham kalau begitu. Mayat saudaraku yang aku bunuh ini, ya aku kena tanamlah kali lubang, korek. Konon karena kisah itu, gagak yang memberitahu cara menggunakan si mati, gagak itu berwarna hitam. Sebab itulah berkabung sebenarnya warna hitam. Landasannya cerita Qabil Habil. Sehingga sekarang ada orang masih percaya bila tiba-tiba ada gagak terbang atas rumah sambil gagak ini berkicau. Wah, mana ini siapa yang meninggal? Masih ada kan kepengen itu siapa yang meninggal? Ini ada gagak tu. Ada gagak terbang dan sambil berkicau ini masih beritahu itu. Ini anak you. Dia sudah anak you. Menyampaikan berita kematian. Masih ada itu sama tidak berasas lah. Quran memang cerita tentang kematian anak Adam dibunuh saudaranya, tapi menjadikan cerita dalam Quran itu sebagai dalil, sebagai alasan, sebagai hujah untuk menentukan warna pakaian semasa berkabung, itu tidak tepat sama sekali lah. Tidak sama sekali. Jadi, apa yang kita pikir paling benar, warna hitam itu rupanya hanya merupakan kesepakatan. Tidak ada dalil dalam Quran maupun hadis Nabi tentang warna pakaian jenis pakaian yang mesti dipakai. Tak ada. Perintah tidak ada. Yang ada larangan. Itu jelas. Beza ya. Tidak ada perintah berdasarkan Quran atau hadis Nabi tentang jenis pakaian, warna pakaian, bentuk pakaian, apa yang perlu dipakai oleh orang yang berkabung. Tidak ada. Yang ada larangan daripada Islam. Yakni memakai pakaian yang bertentangan dengan rasa duka cita. Orang yang ingin menzahirkan kedukaan ditimbang musibah, bagaimana mungkin menampilkan dengan pakaian yang mewah, pakaian kebesaran, kan tidak mungkin. Itu justru yang dilarang. Walau bagaimanapun, yang paling selamat ini, walaupun bukan berdasarkan nas yang sorry ya, paling selamat warna putih, paling selamat. Hadisnya bersifat umum. Sesungguhnya pakaian yang paling disukai oleh Nabi berwarna putih. Itu hadis sahih. Bukan warna lain Nabi tidak benarkan. Diharuskan, tetapi yang paling disukai. Lalu ada orang yang coba mencari justifikasinya.
Apa justification daripada warna putih? Oh iyalah, kan Nabi ini hidup di padang pasir, cuaca panas. Tentulah warna pakaian yang paling sesuai dipakai di tempat yang bercuaca panas, suhu tinggi, cuaca tinggi. Ya warna putih lah. Warna putih ya boleh menolak mentolak ni. Kalau warna hitam ya hanguslah kulit. Ya kita tidak perlulah menglogikkan mencari seperti itu. Boleh jadi ya, boleh jadi tidak. Oh, karena Nabi ini hidup di padang pasir, kotor, banyak debu, banyak pasir, air pula susah dicari. Sementara Nabi ini, agama diwarisi Nabi ini sangat-sangat mengutamakan kebersihan, maka Nabi menggalakkan warna putih. Sebab bila warna putih nanti cepat nampak kotor. Orang peka bila ada kotoran. Agar ia segera membersihkannya. Coba kalau warna hitam. Mungkin kotor tak nampak. Sehingga hari tak tergerak untuk menyucinya. Mungkin ada orang memang seperti itu. Bolehlah sekadar ada hikmahnya. Tapi yang pasti itu bukan alasannya. Kita tidak tahu apa alasan sebenarnya Nabi lebih menyukai warna putih. Tapi kalau hikmahnya boleh jadi. Karena cuaca panas, hidup di negara cuaca panas, warna pakaian yang paling sesuai dipakai yakni putih. Dalam semua keadaan termasuk berkabung. Hidup di negara yang padang pasir, air pula susah didapatkan. Ya, sedangkan Islam amat menggalakkan kebersihan, maka supaya orang itu peka terhadap kebersihan, pakailah warna putih. Sebab kalau kotor walaupun sedikit sudah nampak dan tergerak hati untuk membersihkannya. Karena tentu tidak mudah ya menjaga kebersihan pakaian berwarna putih di negara padang pasir di mana air susah didapat. Itu susahnya luar biasa yang sekalian. Tapi sahabat boleh mengamalkannya, Nabi boleh mencontohkannya. Sehingga mereka ini orang yang amat-amat peduli tentang kebersihan diri, zahir, dan kebersihan diri dari aspek batin. Bahkan jangan lupa, perintah menyucikan tubuh badan zahir, termasuk pakaian. Dan perintah menyucikan hati daripada noda-noda syirik. Itu ayatnya turun serentak. Hebat Islam. Ya ayyuhal muddatsir. Itu kan termasuk ayat yang mula-mula turun. Ya ayyuhal muddatsir. Wahai orang yang berselubung. Qum fa'andir. Bangun. Qum bangun. Fa'andir. Sampaikan peringatan. Aku dah bagi kamu wahyu. Sampaikan pada orang. Andir. Wa rabbaka fakabbir. Agungkan Tuhanmu. Jangan takut apa kata orang. Takut kata Allah. Yang besar hanya Allah. Manusia semuanya kecil. Kalau kamu ada rasa takut, takut hanya pada Allah. Bukan takut pada manusia. Kalau kamu ingin pujian, pujian daripada Allah. Bukan pujian manusia. Rabbaka fakabbir. Wa thiyabaka fatahhir. Tengok ayatnya. Dan bajumu itu hendaklah kamu bersihkan. Pakaian kamu dah sentiasa bersih. Warujja fahjur. Dan kotoran dalam ini syirik, fahjur. Tinggalkan jauh-jauh. Tengok. Perintah membersihkan fisikal, zahir, dairiyah. Dan perintah membersihkan hati daripada kotoran syirik. Itu berada dalam wahyu yang sama. Jadi Islam ini agama yang sangat-sangat mementingkan kesucian hati sekaligus kebersihan luaran. Ya pakaian, tempat tinggal. Sebagaimana kita memastikan hati itu bersih daripada kotoran dosa
dosa syirik, maka kita juga wajib membersihkan pakaian, persekitaran, dan sesuatu yang boleh membantu kita, membuat kita peka terhadap menjaga kebersihan bila yang kita pakai itu berwarna putih. Sebab kalau warnanya coklat, warnanya batik, warnanya hitam, dah kotor 1 minggu pun tak nampak kotor, sehingga hati susah nak bergerak, lambat bergerak nak membersihkan karena tak nampak kotor. Barangkali itulah. Itu mungkin hikmahnya begitu. Jadi saya ingatkan sekali, yang paling selamat ya, saya tak kata yang benar, yang lain salah, bukan begitu. Yang paling selamat pakaian itu untuk menunjukkan yang kalau kita ikut menunjukkan bela sungkawa. Saya tak kata khidat ya, sebab bagi lelaki tidak ada khidat. Bagi perempuan saja, warna putih itu lebih selamat. Bukan warna selain putih tak boleh ya. Hitam boleh, tapi yang pasti jangan pakai batik yang mahal, warna emas, warna janganlah. Nak pergi takziah pakai baju kurung yang bukan main cantik, kasut bukan main tinggi, 7 inci kasutnya. Wah, pakai beg yang Allahu Akbar. 325.625 ringgit. Gelang mat, itu bukan, itu langsung tak kena sama sekali lah. Walaupun kita bukan, tak ada hubungan dengan si mati, kan kita nak pergi takziah, menyuruh dia bersabar atas ujian. Takkan kita nak ikut merasakan keperitan orang dengan uji dengan penampilan diri yang gas itu. Itu tidak sesuai lah. Islam tidak. Ya ala kadar aja lah. Ala kadar. Itu bagi kita yang takziah. Adapun bagi kita yang diperintah untuk menjalani iddah dan khidat, sudah jelas peraturannya. Itu jamaah sekalian yang sebab kita pelajari malam hari ini, dan kita akan pelajari insyaAllah berikutnya itu, yang itu lebih umum. Ya, seperti mana ini langsung susahnya. InsyaAllah ini dalam Islam tidak ada, tapi seringkali seorang Islam itu melakukannya terikut-ikut. Ya, seperti mana upacara-upacara itulah. Apa yang dipanggil sebagai moment of silence. Moment of silence. Kadang-kadang orang Islam ikut-ikut. Atau mungkin apa yang dilakukan sebagai apa dipanggil? Waqfatul ihtijajiyah ala dha'is subuh. Itu candlelight vigil. Candlelight vigil. Kadang-kadang ikut-ikut juga. Balapan lilin. Ini larang keras juga. Itu jelas tidak boleh. Orang Islam memang dilarang, tapi orang Islam ini terikut-ikut dengan alasan Allah. Apa salahnya? Kita ini kan masyarakat majmuk. Ini susahnya. Kita ini masyarakat majmuk. Apa salahnya sekali ambil bagian? Bukan apa-apa, bukan ada kepajaran. Kamanya ikut bawa lilin aja. Mereka nyalakan lilin, kita pun nyalakan lilin. Ya, apa salahnya? Hanya sekadar candlelight vigil ni lah. Disuruh teman oleh kita ada masa senyap sekejap. Moment of silence. Tahu apa yang dibaca. Kenapa orang Islam ini? Justru kalau kita pergi tanah kubur, kan bukan tafakur. Berdoa. Allahumma fillahu warham. Bukan kita duduk temenung pejam mata, tak baca apa-apa, mengenang apa yang nak dikenang. Kadang kita terikut-ikut. Ini orang Islam kena punya garis panduan. Jangan sampai kita melakukan perkara yang kita anggap remeh, sedangkan hakikatnya ia perkara yang besar dalam pandangan agama. Mungkin kita menganggapnya kecil, biasa, tetapi agama menganggapnya ini luar biasa. Nanti akibatnya sangat dahsyat. Memberikan kesan buruk terhadap pegangan agama kita. Ini insya Allah nanti kita akan bicarakan. Dulunya maklumlah
Karena kita tidak hidup dalam masyarakat yang hanya satu jenis, tapi pelbagai suku, bangsa, kepercayaan agama ada Islam, maka sudah sepatutnya umat Islam mengetahui garis panduan yang ditetapkan oleh agama kita, Islam khasnya. Agar kita tidak terperangkap melakukan kesalahan tanpa kita sedari. Lebih teruk lagi, kita sebenarnya telah melakukan kesalahan, tapi kita suka pula melakukannya karena kita tak tahu yang itu salah. Wah, itu lagi bahaya. Buat benda yang dilarang, kita tak tahu, bahkan kita seronok melakukannya, bangga melakukannya. Mana itu? Bangga melakukan kesalahan. Berpunca karena ketidaktahuan. Itu kan sedih sekali kalau itu berlaku. Ya. Mudah-mudahanlah kita diberi peluang oleh Allah SWT dapat menyambung penjelasan ini, insyaAllah lagi sekali mungkin sempat saya sampaikan. Dan apa yang kita boleh sedikit banyak memberikan garis panduan lah kepada kita, khasnya bagi kaum ibu-ibu, agar Allah senantiasa bimbing kita ke jalan yang diridhoinya. Itu dengan bacaan Istighfarah dan surah Wal Asr. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Wal 'asr. Innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus shalihat. وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.